Kuhle kwisithunywa esikhulu, kuhle kwinkosi yamakhosi, omoya, ubhungane umthimkhulu ngelengelo umafuza afulele njengemvula, umashiya amahle umafele empini, kuhle masosha, kuhle. Igama lami ngubangisiwe Yolanda Cebani. Dungumamjahu mamti kumazaleni uJotela uNtini, umuntu onganqandekiyo xa enomsindo, abantu abahle nditsho sebephethe izikhali. Masosha ndibulela elithuba lobani me phambi kwenu. Masosha 2005 after imatric yam ndahamba ndaye eKapa njengamntwana wonke ndiyofuna umsebenzi, ndashiya umamam ngasemva. 2 years down the line ndaya eRhawutini. Kuthe kunjalo wafumana ingozi yemoto. Kwalile xa ndikwi-last semester sekumele ndibhale akakwazi ubhatala ifees. Ndahamba ke ngiquqa phaa eRhawutini eCharlotte Maxeke esibhedlele ndiyombona. Kodwa ke saphela sohlukana. 2010 ndaphinda ndanelithamsanqa lomtshato, ndatshata ndendela kuGatyana. Ndihlele emtshatweni iminyaka emihlanu. Kule mithathu ndani-understandwa ngabantu bomzi nabantu endiphila nabo ndingafumani abantwana. Kwalile ke umyeni caba zangakwazi uyimela wakhuleliswa abantu endandiphila nabo base next door. Ayabi namsebenzi ke loo nto zange indlimaze, yadlula. 2017 ndiseRhawutini njalo ndisebenza eMayfair kwifactory enkulu, ndithandwa kulaa factory, ndihlonitshwa. Ubalulekile kum laa msebenzi. Kwalile 2017 umuntu ebendihlala naye singatshatanga wandiyekisa umsebenzi, akatsho uba uyeke wenza nje into ezifana emane endibetha. Umuntu bendingayazi uba he was a drug lord, ezithengisa ezisebenzisa efihla ndingazi. Abantu batsho bathi hayi man, this guy is using these things. Ndingayibhilivi le nto, ndingayikholelwa. Kwalile ndafumana umntana wokuqala uKarabo endamthiya mna ndathi nguNkanyezi. Karabo ndadibana nomama uShongwe. uKarabo wayena 6 months. Umama uShongwe emane ngcinela lo mntana ndatreyina kwenye indawo ngoba umsebenzini ndandisendiyekile, ndatreyina kwenye indawo isecurity. Kwalile ke umama uShongwe emane ngcinela umntana wam, saqhelana nomama uShongwe emane ndikhuthaza ke hayi ba mandize apha ekhayeni ngenxa yento endlula kuzo. Qha ndandingafuni mna ukuza apha, ndisithi hayi kweli khaya lenu nidila ngezinyanya and then aba bantu ngamadimoni. Ayabi namsebenzi ke leyo. 2019 ndafumana omnye umntana esibini uTsiyamo uLetho Kuhle. She's now 6. Kwalile ke lo mfana wandiyekisa umsebenzi, wadestroya yonke into yami bendisebenzele kulaa flat, wandivalela i-3 days eflatini. Afika amapolisa after 3 days, abantu bamemoyika mos apha eflatini, wayene-anger issues, tantrums, mood swings. Ubanjiwe ke icourt, kwakumele basibe necase ecourt 23, ndifowunela uba mandize. Kwavela nezinye izinto zakhe, xa uneento zakhe ezinkulu kwabavela ubuyena bakhe phaya. Kwalile ke ngalo 2019 ukulahlekelwa into yonke yam nomsebenzi, ndahlala esitratweni. Ndihlalile ke phantsi ndihleli ibridge ezimbini eRhawutini. Khona ibridge ephaa phezulu xa uya ngaseBhubesini ngapha ngemva, ndahlala kulaa bridge. I had a friend ekwakusithiwa unfortunately istrato samthatha msinyane, sasivana kakhulu kodwa wandilahlekela yena. Ndahlala ke eMandela Bridge. Kuthe kolahambo lwam lwale ndlela sendisebenzisa ngoku nam ezidakamizwa, sendikwi-serious intense drug addiction, ndingazazi uba mandizithini. Ndandizijonga esipilini ndingazithandi, ndizibuza uba le nto yam na izawuphela nini na. Ngoba wayesithi lo mfana xa endinika ezi zinto athi no man, everybody is taking this, don't judge yourself, just take it. Awunamama, awunatata, so who do you have to explain to? Ndizithathe ezi zinto. Ngenye imini I had a stroke, ndastroke ngoku ndihlala ebridgini.
Yafika iambulance yabizwa ndisepakini. Unfortunately iambulance ayingeni epakini kwathiwa mandisiwe egarage. I-high blood yami yaya to a whole 190. Ndandizibuza ndandicinga uba mna ezinto mose sasikhule ezinye zazosisiva. Ndibuza uba hayibo, could this be me? I thought I was smarter than this. I thought I was wiser. Bekumele uba zenzeka komnye umntana omnye umuntu, hayi uba ngisiwe, hayi mna. I-stroke sandibetha kweli cala. Ndinokuzibona mos xa ndizijonge esipilini kule ndawo ndimnyama. I think isiyaphola. Ngoba ndathi abantu bazama undithethisa, ndiyastroke, ndiyakhala, iinyembezi aziphumi. Ndandingayazi noba xa ustroke iinyembezi aziphumi, but ubonwa ngugqirha uba uyakhala. Azange ibe namsebenzi loo nto. Ndathi ukudinwa kwam ndabona ngenye imini ndathi ndiyokhangela itshomi yam. Ndafika eMnyamandawo, ihlala eMnyamandawo. Wathi Yolanda yiza. Ndangena ndahlala phezu kwebhedi. Xa ndithi ndiyahlala phezu kwebhedi, kukho umuntu ongutamkhulu lapha ecankwam. And lo muntu ayingomntu uqhelekileyo ofana nam nawe. Unxiba into ezimhlophe, unendevu ezinde. Ndamjonga, ndaphakama, ndahamba. Andihambanga xesha lide, kufana nokusuka apho ukuya phaa. Ndadibana nomnye umakhulu. Lo makhulu ngumama kamama, uMamsukwini. uMamsukwini unxibe into zenkomo, like into zesintu. Zingathi lifele lenkomo, uphethe ibhegi isikhwama. Ndambulisa ndathi sawubona. Wavele wathi wajonga ecaleni ngathi uyanisizela. Ndajika intloko ndamjonga tyhini ngumuntu uyahamba nyani uyapha. Ngengomso ndiyazula ngela xesha ndidinwe nokulala epakini, into ezenzeka pha abantu bayafika bafuna usirobha yonke loo nto leyo. Ngengomso ndibona omnye udade boMamsukwini umakhulu naye uphethe iiplastic zegrosali. Ndathi ngicela ukuphathisa, wathi akafuni ndimphathisa. Ngengomso isuku lesithathu ekuseni ndisuka epakini kuyabanda. Ndithi xa ndidlula ngasegarage, eShell garage, ndibona omnye umakhulu andimazi ke lo. Uyatshayela ngale mtshayelo le yoklina izitrato. Azange wavele wanjonga, wajonga phansi, wajonga kum, wazithulela. Kwalile ngemini yokugqibela kusebusuku ngolo suku lunye. Ngo-2:02 sihamba siba yi-4. Athi omnye umfana, uyayibona le nto ndibona? Ndithi ewe. Ndibona ibhokisi. Le bhokisi inelokho, ezilokho zithungwayo, ezithungwa ngabantu ngezandla. Iyelo inento epepulu kule ndawo. Siyibone le nto ingabi namsebenzi. Ndabona ke uqala kwam ukubona izinyanya, ndaya kwamama ngoba umakhulu lo wam ndambona esiya pha ngakwamama. Ndafika pha ndabhala ndatsho. Ndathi igama lam ndinguba ngisiwe Yolanda Cebane. Ndinabantu abadala. Ingxaki yam yi-substance eso. Ngoba ndandizibona uba ndiyaphalala. Nobuso bam buyajika, ndandingekho nje. Kwalile ke ayabunamsebenzi, hayi ndamane ngiqhubeka ndaya ekhayeni. Xa ndifika ekhayeni ndiyonwaba. Into wayenza lamfana azange understande ukunditshintsha kwakhe nokuzenza ukuba ndingazithandi. Nezinto owayendithumela kuzo zii-incidents as a rape, like a web of human species. Ngoba ngaphandle akukho safe, ngaphandle akukho mnandi. Ndafika eRevelation ndamkeleka, wabe umntanam uKarabo lo ona 8 ekhulela apha. Nangoku uKarabo ulisosha udlula mna. Wazi kakhulu ukudlula mna. Masosha, ndiyabulela Mama uShongwe. Ndiyabulela tata ngezambulo. Ngoba ndandithi ndakufika apha ndimamele izambulo zenkosi yamakhosi omoya. Ndiphile. Nditsho namhlanje ndithi tshotsho tata ugule ndizophila. Ndiyabulela nawe Mama uShongwe ngongadinwa ndim. Ndithi ndawudinwa kuqhuqa itroli ngoba ndaphila estratweni ngokutsala le troli. Ndafunda nokwazi ukuthengisa izinto. Ndaqhina inwele, ndamane ndiphikelele ekhayeni ndingaphelelanga ndinjalo ngoba ndandingaphelelanga. Masosha, namhlanje ndiyabulela for saving. Ndibulela iRevelation yonke, the Revelation family of families ezindenze ndanje.
ngoba masosha into ibiza kwenzeka abantu abandaziyo bebezawugqitha kum bathi hayi man ngubangi lo kanotaka animazi sewaba nje ngoku ndanibona amasosha kokusebenzisa substances ingqondo yami yayicutheka sendiqala ungathi ndizawuphambana ndihleka into ezingahlekisiyo like nje kwakungekho right i-prefrontal cortex yam ingekho right kube shushu ndive kule ndawo ba ingqondo yami ayikho right. Masosha, I want to thank you as a whole, as a family, for saving my children from a tragedy of losing their mother ephila. Ndibulela nokuba nindenze ndibe mhle ndibe nje. Ndiyabulela masosha, ndiyasithanda namhlanje. Ndibamba ngazo zozibini. Enkosi kakhulu. Cela izandla masosha for usosha ubangisiwe Cebani.